Vahvaihnak khawvel. Palik pawl hnenih ka thuhla ka sim lai ahhin kum 50 mi ka si zo. Ka suah kum cu 1939 a si. Christmas ni ngelcal ih suak ka si fawn. Minung ih ka hung suah venak cun ka nu ih lung a ti awi lo lawng si loin a riah a rak seter zet a si hmang ding. Nu le pa pawl in an fate an duhdawt ih an ngainat vekin kei cun ziang duhdawtnak hman tehmi le comi ka nei ve lo. Aw, ka nu kha cun sumpai rak nei ve deuh citcet sehla cu rualpi pawl ban tawkfang cun ka rak ṭhanglian ve phal si na hlam. Ka suah hlan thla 3 ah ka pa in in thihsan ih tutiang hi ziang ruang ih thi ha a si, ziangvek in ha a rak khuasak ṭheu ti khal ka thei nawn cuang lo. Ka hung suah ve tein u pathum ka rak nei man zo ih curuangah kei ih suah ve riahsiaza a rak tling ve hrimhrim. Curuangah kan inn suahsan lohli a ṭul ih Doctor Bernardo's Home ngakṭah farah inn ih ret ka rak si. Kum 2 lawng ih upa ka unu Pauline khal cuih hmun ih ret a si ve nain anih cu rei um loin ka nu ih hnenah a kir leh lohli ih kei lawngte ka kir sal nawn ta riai lo. Nauhak hnapdop ciapte men ka si lai ahcun lunglen le umhar ti vek khal ka thei lem lo. Amah lawngte kum 6 kum 7 hrawng ka hung kim thlang cun innsang nun cu ziangtlukin a nuam ti theihthiam hrih lo hmansehla ka dawduah do thei zet. Ngakṭah inn ih um pawl cu pawl dangdang ah hmin hran tete nei in in ṭhendarh thluh. Kum 5 pawl cu IMP pawl ti ih kawh an si ih kum 6 mi pawl cu Pizia pawl tiin an ko. Cun kum 7 rual pawl cu Elf ti ih kawh kan si fawn. Pizia maw Elf ti ka thei fiang thei nawn lo nain hivek ih ka um lai ah a si hmang. Ziang si maw midang neihmi nei ve lo ih theih awknak ka nei thok ve thlang. A caan caan ahcun vehtu tla ka nei ve ṭheu. Hitiin ra veh caan ahhin chingpi le sang tla ka rak tuahsak ṭheu nain an in thluh ve tein ka rualpi hrekkhat cu an hlo leh vuarvi ṭheu famte. Kum ziangmaw tizat a rei hnu lawngah cuti an hloh ṭheunak san cu ka theithiam ve fang. Cuih mi neinung zetzet ra pawl cun ka rualpi pawl cu an fa dingah an rak la ṭheu hi a rak si ziar. Milian inn ih nomnak phunphun cen in an rak khuasa ce ṭheu hi a rak si in, culai ahcun khuikhui lam in ihsin si maw, thilpek phun dangdang lehnak ti vek tla ngahmi ka rak nei phahphah ṭheu tak nain, ni rei lote sung bak cu maita bul a si thei nawn lo. Kan hlawm awk sal thluh a ṭul ṭheu. Ziangvek thilsiate le ṭukṭakte hman va sisehla, ka ta ti ding vun neih ve hrimhrim hi ka duh kuah ko thei nasa. Colh caan ahcun zawizawi inn ah si maw, colh hmang dingin inn dangdang ah in zemdarh ṭheu. Ṭumkhat cu zarh 2 sung rori ka nu hnen ih cawl dingin in tlungter. Ka nu cun Khreu khua ah umhmun a khuar ve ih, cuih khua ih feh ding cun tlangleng in in kuat. Culai ahcun kum 10 mi hrawnghrang ka si ding. Ka nu cu nu thinsia ngaingai le mi kawk hmang zet hi a rak si. Voikhat cu pat lei dingin tilh in fial. Ka umnak ah khan khualak vahsuah an sian ṭheu lo ruangah dawr khalah kan feh dah hrimhrim lo. Curuangah tuiṭum khalah dawr umnak awm ang ka theithiam lo ih pat lei loin ka kir leh sal. Ka nu cu a rak sosang hethet nasa. Mawl le mumang loin ti tuk ruangah a duh tawkin a hrang ciamco. Kei vel vo in le cucu ka rak ngainam ih ka rak hua hlehle fawn si. Cuih hnu lamah cun ka nu hnen khalah ka tlung duh nawn ta riai lo. Collegial tlawng cu kan umnak ihsin peng 3 hrawng ih hla a si ih cuih tlawng ahcun kum 5 mi ka si ihsin nauhak dang pawl thawn tlawng kan kai tlang. Nauhak 20 rual lai thawn ruahkor pawl le hni pawl fengin kan feh tlang dialdo ṭheu. Kan umnak cu Bernardo ih inn a si fawn ruangah banhla thlar tiin nauhak dang pawl in in capoh ṭheu. Cuticing cun nipi le ṭhal caan ih nikhua a nom tuk ruangah tlawngkai cu nuam ka ti thei zet. Tlawng feh phah in zin kap ih thlairah pawl tla cu in zirhtu pawl hrangah kan ru phahphah ṭheu. Thlatang khuadaih dan cu rel ding a um lo lawlaw a si ko. Vur hi khuk cancan ih dai a ṭul caan a tampi. Kan kutbun neihsun le kan a pat tuk zo ruangah thlauhloh a ol tuk ih ralrin a ṭul zet. Kan hotunu cun dip purh a sian lo ruangah kan kor dipte hmuahhmuah a ṭhi pit thluh velvo fawn. Kutbun kan thlauhloh pang sual ahcun kut lawngin thlatang khuasik tuarsuah ngawrngo a ṭul ih a harsa in a ol ai lo nasa. Kan hotunu cu a sual tuk hrat ruangah Khuasenu tiin hmin kan phuah. Samṭuak biambiam le hmel cang hrehre zet hi a si. Thil sual tuah pang citcet ahcun a hremnak a turu thei nasa. Voikhat tla cu nauhak kutzung rori hman a elh kiaksak men. Mi hremnak ding ih nuam a ti bik cu thaichih thap zet thawi kutruh nawt ciamco hi a si. Cuvek ih mi a hrem caan ahcun midang hmuahhmuah a zohter thluh ṭheu sap bei. Khatlam ahcun a mawh ve ce lo nasa. Mipa le nunau nauhak zaleng lo vun kilkhawi ding cun mi khauh deuh le rum deuh a ṭul ve hrimhrim. Nauhak hrekkhat tla cu an sual tuk fawn ih cuih lakah cun kei khal ka fihlim ve cuang lo. A caan caan ahcun a nunnem in a ṭha leh zet fawn si. Nu pawl ni, Mother's Day ti vek tla ahcun pangpar tla kan tuahsak ih anih khal in mi tinom dan a thiam thei zet. Kan umnak ahcun piano a um ih ti ding kan nei lo deuh caan ah ka rualnu Tina thawn kan va tum ṭheu. Hla tla kan sak tlang ih kan nuam thei nasa. Khuimaw caan ah le phei cun kan dinhmun hrehum zet hngilh viarviar khop in kan nuam aw thei ve ho khaw. Nauhak pawl cu pindan hran um cuang loin inn kaupi sungah a hlawm in kan riak tlang thliarthliar thluh. Kor retnak le no retnak tiangin zianghman maita bul ih neih sian a si ve lo. Kan hlawm awk thluh viar a si ko. Ka ta vun ti thei ding thilri pohpoh cu neih sian a si lo hrimhrim. Piano tum ka thiam tuk ruangah ṭumkhat cu awnmawi in zirhtu pakhat hin cross lem ṭhi mawi zet lungsen mankhung thawi tuahmi hi in ṭhen. Retnak ding ṭha khal nei cuang hek lo cu. Ka ihkhun kiangah sangkate tlangah ka bat lawk mei men. A thaizing ahcun a rak hlo vuarvi lala famteh. Dan ka thlun kim ṭum khalah kawhhran hruaitu pawl in Baibal Thianghlim ṭha tak ka hmin khal mawi zet ih an ngan kelkelmi hi in ṭhen. Cumi rori hman a hloh lualli thei cu teh. Ni thum lawng ka kol man fang tiah zan khat cu zun ka thlau pang ih a thaizing ah a rak hlo vuarvi lala men. Ka ui taktak ho khaw. Hramthok tlawng ka kai lai ahcun kan bur lakah a thiam bik lam ka si thei ve ringring. Curuangah tlawng kai khal nuam ka ti ih cun kan umnak inn hnak cun tlawng cu nuam ka ti sawn ve hrimhrim. Amah lawngte ka huahsuah deuh ruangah funghreu thawi cu ka tong leuhleuh ve. Tlawng ih funghreu tla hi cu a ziate a um lai, a chip deuh fekfi ti fang lawng a si. Inn lam ih ta lawngte cu a turu nasa. Tlawng lamah hrem kan tuar ti kan hotunu in a theih citcet pangah tla cun hrem tuar ruangah hremnak dang nasa sawn kan tuar tengteng a si mei. Kan hotunu in hremnak a hman uar zet pakhat cu leihnuai kuhdawng thianfaiter a si bik. Cuvek kuhdawng cu pathum lai kan nei ih a zial khal mirang lei cement zut mammi a si ruangah khukbil rori ih rawtfai a ṭul fawn. A caan caan ahcun zanvar in cumi sungah in khalhkhum ih a daih tuk ruangah khuavang tiang kan phursuak derdo a si bik mei. Cuih tlunah zinghnam tum pipi le ṭihnung um taktak an tam zet fawn. Keimah rori hman in cuvek hremnak cu ka tuar ve deuh ringring. Tlawng ih hna kan ṭuan lawng si loin inn lamah hna a tam thei nasa. Zingah hna a um ih simlam tlawng ṭum ve ten hna dang in in rak hmuak leh lala fawn. Kan upa deuhdeuh ih kan hna kaihmi a khunghar sinsin sap bei. Nauhak sawn pawl ih hnipuan sawhsak, thil ṭaihsak ti vek a ṭul. Zing a hung si hi cun kan nau le tlawng kai thei ding ih tawlrelsak cu kan hna hmaisa bik a si ringring. Vanṭhat thil thu riangri ah nauhak pawl vun kilkhawi cu nuam ka ti zawng tak a rak si hleuhli. Zan ah nau itthat ding ih oih le thuanthu sim ti vek tla nuam ka ti ih khuimaw caan ah tla cun anmah hnak hman in ka phur sawn riangri ṭheu lo ziang. Kan khuasak dan ka vun ruah sal ahcun ralkap tla kan bang lamlam in ka thei. Zingpit ah zial cu a tleu verver hlan lo, ṭaih ringring a ṭul. Kan pinu in a ra zoh fel sal ih hnawmhne themte thlek khal a hmuh pang ahcun kan tuar nasa a si mei. Cuih hna cu a hau tak tuk ruangah tlawng hman ka tlai phah ringring. Paisa hi kan pi in in ken dah lo lawlaw. Himi hin rukruknak sual ah in hruai lut si in ka thei. Ei in le ṭukṭak leinak dingah rualpi pawl ih zal kan pur thup deuh ringring. Cuvek ihsin paisa tling khawm cun kan umnak inn kiang ih dawr fate ah ziangziang si maw kan va lei ve ṭheu. Hi hnak ih rura sawn tidan dang tiang kan dap suak thiam leh velvo fawn. Cucu hitin famteh, nipi ni zingah nipi tlawng Sunday School kan kai ṭheu ih thukham 10 tla kan zir ṭheu. Zirtluk tlak e ti lo cun thukham 10 sungih hrekkhat cu kan pahbal ringring thotho. Tuihnu ih chilruk ka hmannak san khal hi khalai ah nipi tlawng paih lo cing le lo theih lo ih in kaiter hrim ruangah a si kei maw aw ti tiangin ka ruat lamlam. Thawhlawm an khon lai ah thawhlam hnakin rak lak thup zekzi kan hmang. Kan pinu khan malte tal paisa in rak ken ṭheu sehla cu hivek hi kan hmang ve ce ka zum riai lo. Kan tlawng cazirnak lam khalah ka ti ṭha zet vivo. Kan bur lakah a thiam thei bik lam ka si vivo ih keimah lawng grammar tlawng ih lut tlak ka si ta riai. Curuangah tlawng ṭhawn a ṭul zik ta. Ka rualpi pawl cu ngai zet hmansehla kan tlawng kan in hluahhlo tuk zo ruangah feh zangzang ka cak sawn riangri nasa. Colchester ih tlawngah ka lut ih ka luh ve tein rualpi khal ka nei vurvo mei. Rualpi vun neih mei hi cu ka olsam zawng le ka ti thei zawng tak a si ve hrimhrim. Ka rualpi nunau pawl in an rak telh ngam dah riai lo. Zirhtu pawl tiang ka ṭih ve lo ruangah eklar in ka lar phah phian nasa. Tlawngta thar e ti loin ka rualpi pawl cun in zohsang hngal zet fahran ho khaw. Tlawng ih ka kaipi pawl cun chirleng an nei cio ih cumi thawn tlawng an kai ṭheu bik. An thilri tle sauhsauh thawi tlawng an kai thei zut zo ce cu ka na a sik thup thei nasa. Chirleng ka to dah riai lo nain ka thinlung ah sual a rung lut thlang. Cumi ruangah cozah hnen tiang a thlen phah fawn. Kan umnak inn ahcun nurse hrekkhat chirleng nei an um ve. Zan ah an chirleng pawl cu a hrante sakmi inn ah an ret ṭheu. Ka thil tuah tum cu a ṭihnung zet ti thei keukeu hmansehla chirleng to ve lohli ka cak tuk zo ruangah zianghman poisat khal ka nei thei nawn lo. Buainak tum zet sungah ka nam lut aw ding ti khal ka thei cia keukeu nain ṭhukṭhunnak sete hman ka nei thei nawn cuang lo. Zing khat cu zing zet ah ka tho ih nurse pawl leng an suah hlanah an chirleng lakih ṭha bik cu ka nor suak ve ta rumro mei le ka to pek ahcun ka hawi nguarngo deuh nain rei lo te ah ka thiam nal ve mei. Nuam ti fahran in peng 15 lai ih hla kan tlawng cu va nim hliam hmadam sal hluan in ka mawng thleng ve zurzo thlang a si cu. Tu ahcun chirleng ka neih ve zo ruangah Lai khuate ih fala pheiphawng bal vek men ahcun ka ruat aw siang nawn ve ce lo. Nuam ka ti tuk ruangah tlawng tlai ding hman poi tinak ka nei nawn lo. Tlawng ih ka rualpi pawl hnenah cun mi in pekmi a si tiin thuphan ka va per men. Zanlam ahcun kan inn lam panin ka mawng tlung sal. Mawṭaw tlan zut zo lakih hun mawn ding khalin ka zam nawn ce lo. Amah lawngte khuitawk bik ka thamsiat pang ti khal ka thei lo. Ka chirleng cu a siat ta riai. Ti ngaihnak dang thei cuang lo cu ka rualpi pawl ih inn kiang a rak si ngelcel thawn an hmuan sung ih hrambur lakah ka thup ve men. Cutin bus thawn inn lamah ka tin. A thaitip zing lawngah a neitu cun a chirleng hloh thu a thei ve fang. Mipi tla ko khawm in an sat celcel lai ah kei cu zianghman thei lo vek rengten daiziar in ka rak um men. Hmanseh palik pawl bomnak thawn chirleng hlo an hmu sal ih cunah kei khal in kai ngah ve ta cingcing. Palik pawl cun thuhla in hun sut kual ciamco. Kei khal in zianghman thuhmi nei riai loin ka ruk dan, ka ruksan, ka dawt ve tuk ruang a si thu pawl le paisa khawl ding ka neih ve si lo dan pawl ka phuang suak thluh. Zum lo pin in kaitu pawl khal cun in rak theithiampi zet. Kan pinu cun nasa tak ih in hrem ka zum zet. A san cu mipa nauhak pakhat zunthlau ruang men hmanah a kut zungruh a elh kiaksak dah zo kha a si ih, kei chirleng rutu sap bei tla cu ziangtluk ih nasa in ha in hrem ding tiin ka ruat lawk ciamco. Hmanseh, kan pinu cu palik pa khan a rak beron cia a si cek kei cu, maktak mei in ziangtin hman in hrem riai lo cu teh. Cutawk lai hrawng ihsin a si cek ding, tlanhlo duhnak thinlung ka rak nei thok hial. A san zianghman rel ding cuca thei hnai si loin kan umnak inn cu ka ning hluahhlo. Ka rualnu Ellens khal in a rak ning ve zet a si ding. Thu ka vun relpi duak tikah a rak phur ve thithat. Tlansuah dan ding ta rori cu ngun ngaih takin kan rel tlang ciamco. Inn thuai ih hanghnah hangrah le thilri dang an ret khawmnak ahcun a thupten kan lut ih thlairah le thil ṭul dang pawl kan fun hmaisa ta ciamciam. Zan ih mi an ihreh thluh hnu cun a thupten kan suak khiokho. Asinain hla kan thleng man lamlam lo. Kan umnak ihsin peng 2 ih hla Kelvedon khua kan thleng man ceuceu. October thla a si vekin a daihdan cu a mak. Ellens cun ṭap piaipiai cingin rak kir sal a ngen ciamco ih khualak ahcun to in an ra hruai kir sal ding tikcu cu a rak hngak ngenngen men famteh. Kan tlanhlo a si ti cu an thei ve lohli mei. kan pi le nurse pakhat cun in ra hawl vurvo. Ellen cu lamzin lai ih a to ringring ruangah an ra hmu lohli nain kei cu hrambur lakih ka relh khiaukhi ruangah in hmu lohli thei lo. Kirsal ka tum lo natsat thawn palik pawl an ra thlen cun Ellen in ka relhnak a sim lawk mei ih in kai ngah sal. Himi ṭum ih palik ra khal hi Chirleng ka ruk ṭum ih in kaitu thotho kha a si. Cupa ka hmuh ve tein ka lung a zur ih ka ṭap ciamco. A hnenah cun kirsal ka duh nawn lo. Ka kirsal le ka hmaikhua a pit tuk ding tiin ka ngen ciamco. Asinain in hruai kirsal thotho. Ka ṭih zet cia vekin kan pi cun kudawng chim memmem sungah in nam lut hngal rumro ih cunah cun zanvar in kharhkhum. A chim dan le a daih dan cu ka ih rel thiam ding ci hman a si lo mahmah. Thil awn rukro a tam ruangah ka ṭih zet fawn. Palik pa khan a thaizing ah in ra tong lo leh phei sehla cu a thaisun hman sunvui in ret duh lai men thei. Hi hremnak rapthlak zet ruangah tlanhloh ka tumnak cu ka rim phah cuang riai si lo. A zate kom tla cun voi 10 leng lo rori tlanhloh ka tum hial kei cu. Voikhat leh phei cu mawṭaw remcang pohpoh kut rak zap in thlun in Colchester khua tiang hman ka thleng man. Hmanseh himi ṭum khalah in kai sal thotho. Nauhak tlawng fawm hruh zanlai ih vak tawi lua lo rero nanana cu rinhlelh ka tong ol hleice a si cek ding. Tlawng ahcun rualpi ti ih vun sal ding cu ka nei ve hnuaihni nain cuticing cun pak zet ih theih awknak ka nei thotho. An inn ah tla leng dingin in sawm ve ṭheu tak nain annih an ra len thei ve lo ruangah rualpi ṭha ngaingai cu ka nei thei lo. Sungkua hun nei ve sehla ziangtlukin saw a nom ding aw, tiin saduh ka that ih ka ruat ngurngo ṭheu. Sungkua cu nei ve sehla cun ka rualpi pawl cu inn ih len tla ka sawm hai ding ih TV tla kan zoh tlang vialvi thei ding nain si khawh. Hmanseh, cuvek ih rinsan ding le beunak ding sungkua zohman ka nei riai si lo. Hitivek ih umhar duahdo ṭheu ka si ruangah ka zirnak lam khal in a tuar phah zet. Mahte thiamco awter phah in ka rualpi pawl ti ngam lomi thil tampi tidan ka zir thok thlang. Santhuanthu history in zirhtu nu cu nu upa lam deuh hi a si. Voikhat cu a tonak ding tohkham ah cekcek hnang ngaingai hi ka rak ret thup ziar ih zoi ret ha a si ti a thei thei riai lo. Nauhak dang pawl cun ka ret a si ti an thei ṭheh nain in hek ngam fawn lo. Kei velvo le ralṭha fahran ih theih awknak ka neih phah riangri. Amah lawngte ka neih duh bik rualpi ṭha lawngte cu ka nei thei lo phah deuhdeuh. Ca ka zir ṭhat hnai lo natsat thawn camibuai cu ka tuah ṭha thei zet leh fawn. Kan pawl ih ti ṭha bik lam ka si thei vivo thotho. Cuticing in zirhtu pawl cun in rak ning hluahhlo zo a si kei cu. Kum a cem cun ka kai ve vivo cu an remti thei nawn lo. Kum 16 kan kim tikah kan duh ahcun kan umnak Dr. Barnardo inn cu suahsan thei kan si. Curuangah kum 16 ka kim ni ih ka aipuan natsat dan tla cu a net a net ual ahcun ka zalen ve zik thlang ding a si hi. Kan hotu nu cun Chelmsford khua ih hnaṭuan sete nauhak kilkhawinak inn ah ṭuan dingin hna in hawl hmusak hleuhli. Asinain cutawk ih feh ding cun mallai hngah hrih deuh a ṭul. Cumi hngahnak ahcun kan pi in hnakhung har zet in ṭuanter ta tho lo ziang. Ṭumkhat lala cu kan umnak ah kan buai celcel. Kan rualnu Jean cun fasawn a rak pai kherkher ruangah a si. Kan pinu in le a pom dam thei meimei si lo. Hremnak vek deuh in hnaṭop hnop hmuahhmuah a ṭuanter ih midang ih bom ve le a siang remrem fawn lo. Nikhat cu Jean cun Colchester ah Youth for Christ pawl in biakkhawmnak an nei zik ih feh na duh ve maw tiin in sut. Cuticun khawm dingin kan thlun aw zuai zo tak nain kan khawm suak lamlam lo. Jean cun ralkap pahnih a rak tiam cia ih kan for tlang ziai zo men. Cuvek ih khawm ding phuahlam in tlangval pawl cu kan va dap ringring ṭheu. Kan pi cu a sa khawmi nasa si. Kannih in le khawm tla cu thih hreh in kan hreh ṭheu fawn. Culai hrawng ih ka thil ngainat bik pawl cu hnipuan le paisa an si bik nain zianghman ka nei thei remrem si lo. Hun hngah ṭenṭo zarah ka hnaṭuan thawk ding caan khal a thleng ve thei nerno. Ka umnak hlun ih ka ṭuan neknek zomi a si ruangah nauhak kilkhawi lam cu ka thiam nasa ih ka teima in nuam khal ka ti ngaingai. Hlawh ka suah hmaisa bik sun kha ka hngilh thei dah lo ding. Pang ziangzat hlawh ka suah ti cu ka thei nawn lo nain ka lungawi dan cu mak tak a si. Bazar ah feh in hnipuan tla ka lei ciamco. Hni pahnih, kor pakhat, ihkor, banian le thil dang neuhneuh thawn ka lei. Cun kedam pahnih ka hun lei bet sal tikah ka neihmi cu ka hmangfai verver hi a rak si leh ta mai. Ka thil dawt duahdo ṭheumi paisa le hnipuan pawl tla ka hun nei ve thlang tak nain ka sungah lawng zet ih theih awknak ka nei lai thotho. Cucu duhdawttu ka neih lo ruangah a si hmang ding. Hi hrawng ihsin Satan cun in rak hamthup hlenhli zo khal cu sin a hlam. Ticun a hnu rei lo te ah lamzin danglam tak ka hrangah a rung ong aw hiauhiau lala. London lam panin tlangleng ka to ih London khuapi Liverpool veng ih nunau vanzam ralkap an laknak ṭheu lam cu panin ka rak feh rero hi a rak si. Inn pakhat hmaizawn ka thlen tikah hnaṭuan thehlarnak ka hmu ngah ngelcel ih cumi cun i hip nasa. Ka thinlung thupte cun rualpi thar neihnak ah, mi thar theih betnak ah tla ka ti kual ruri. Ka thinlung a thleng awk sal man hlan cu cutin innsung ahcun ka vung lut vurvo.